Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Heti TV's foreign language news broadcast. My name is Peter Gardos, and first, for the news in English. At least 27 people are dead and 30 were left wounded after a shooting in a Baptist church in Sutherland Springs in South Texas. Robert Murphy, the county sheriff's spokeswoman, announced that the perpetrator died. It is, however, not known whether the police had shot him or he had committed suicide. Those wounded have been transported by helicopter to one of the nearby hospitals. President Donald Trump, who was in Japan at the time, reacted in a Twitter message to the attack. God should be with those living in Sutherland Springs, the president wrote. A delegation from the Hungarian parliament is negotiating in Israel on strengthening the legislative, cultural, and sports relations between the two countries. The delegation, led by the Hungarian parliament's vice president, Hiller István from the MSP party, is staying in Israel on a 3-day official visit. Another member of the delegation is János Fónagy from the Fidesz party and president of the Hungarian-Israeli Friendship Parliamentary Group. They met with Meir Cohen, vice president of the Israeli parliament's Yesh Atid, or There Is Future party, and with Yaakov Margi, head of the Cultural, Educational and Sports Committee of the Knesset. After that, they met with the members of the Hungarian Friendship Group of the Israeli Parliament, Merav Michaeli, member of the Workers' Party, and Israel Eichler, a member of the United Torah Party. István Hiller said that they discussed the Maccabia Games to be held in Budapest in 2 years, when thousands of athletes will visit Hungary. As president of the Hungarian-Israeli Friendship Group, János Fónagy met with Israeli representatives who accompanied Benjamin Netanyahu on his trip to Budapest a few weeks ago. The former Catalan president, Charles Puigdemont, handed himself in to the Belgian police, according to the VRT, Dutch-speaking public service television, referring to official sources. Catalonia's former head of government has been charged with rebellion, indignation, and misappropriation after the leadership of the region unilaterally proclaimed Catalonia's independence after the unconstitutional resolution at the beginning of October. The Spanish authorities have issued a European arrest warrant against Puigdemont and 4 of his counterparts who traveled to Brussels after the Madrid government had dismissed them as an extraordinary measure and initiated early local elections in Catalonia. Russian President Vladimir Putin and U.S. President Donald Trump will have a meeting at the summit of the Asian and Pacific Economic Cooperation APEC in Da Nang, Vietnam, said Dmitry Peskov, spokesman for the Kremlin. The APEC summit will be held in Vietnam on the 10th and 11th of November. Peskov said that the details of the meeting are still discussed, but the two leaders will certainly have the opportunity to exchange words with each other in Da Nang. He said it was obvious that the two leaders would discuss the most important issues, including the Korean Peninsula issue. For the first time in 25 years, an Israeli president visited Spain on the occasion of the 30th anniversary of the establishment of the relations between the two countries. Reuven Rivlin was received by Charles VI in Madrid, wrote Israel Hayom. According to the portal, the Jewish head of state came not only to establish diplomatic ties, but to see the reopening of the synagogue in Madrid in 1917 after the Jews were dispelled in 1492. The leader of the local Jewish community, however, has persisted during the Catalan crisis of recent weeks that Spain should remain a unified state. According to a former U.S. foreign minister, the document on establishing the Jewish state served the world peace, wrote the Allgemeiner.com. The significance of the Balfour Declaration has gone far beyond its immediate goals, said Henry Kissinger, former U.S. Secretary of State of Foreign Affairs, in a recent statement. It has become a founding document for a prominent world order, added the popular Nobel Prize-winning politician and diplomat, as he emphasized the significance of the letter on the creation of modern state Israel. And now for sports news, no North Korean weightlifter will compete in this year's World Cup, which will be held in Anaheim, USA between the 28th of November and the 5th of December. The North Korean decision was announced by the Olympic sports portal called Inside the Games. The International Weightlifting Federation, IWF, has not received any official explanation regarding Pyongyang's decision, but there's tension between the two countries in the background. Relations deteriorated after the crisis in the North Korean peninsula continued because of the continuation of the North Korean nuclear weapon program. And now for weather. We will expect a misty morning on Saturday with clouds breaking up during the day.
4 degrees in the morning and between 10 to 13 degrees in the afternoon are to be expected. On Sunday, we can expect some light rain showers throughout the day in most parts of the country, arriving from the west, with temperatures ranging between 3 and 7 degrees in the morning and between 10, 11 and 13 degrees in the afternoon hours. On Monday, we can expect a rainy day with over 10 millimeters of precipitation, a strong cold front with daytime temperatures of 7 degrees. For further news, please visit our websites at www.hetitv.com or briarpress.com. So much for the news in English, and now we turn to Adam with the news in Hebrew. ערב טוב גבירותיי ורבותיי, שמי אדם, וכעת החדשות בעברית. מפלגת LMP הגישה שוב את הצעת החוק על חקירות נאותות וגילוי תיקי הסוכנים לפרלמנט בפעם ה-16. ברנדט סל, יושבת ראש משותפת ומועמדת לראשות מפלגת האופוזיציה, אמרה כי ה4 בנובמבר הוא יום הולדתו של משטר קאדר, ואנשים שביצעו פשעים במהלך המשטר הזה עדיין בינינו בסתר, והם לא נרדפו. מאז שהמהפכה ההונגרית של 1956 הסתיימה, כלומר לפני 61 שנים, ו30 שנה לאחר שינוי המשטר, אנחנו עדיין צריכים להתמודד עם השאלה הזו. על פי LMP לא ניתן לבנות שום דמוקרטיה, והיא נקודת מפנה על פיה להשיג אל בסיס סודות הדיקטטורה. מפלגות מומנטום ו-LMP מעריכות שיותר טוב לאלה שנשארים מחוץ לאופוזיציה, אמר צ'אבה פודור, מנכ"ל מכון ניזויפונט. לדברי האנליסט ניתן לומר כי מודל שיתוף הפעולה של האופוזיציה שהתפתח לאחר הבחירות ב-2014 הוא אינו בר קיימא. אסטרטגיות ההישרדות האישית באה לידי ביטוי. מטרתו של מנהיג הקואליציה הדמוקרטית, יורצ'יין פרנס, היא ליצור סיעה בפני עצמה. מפלגות האופוזיציה ששיתפו פעולה בבחירות הקודמות, זאת אומרת MSP, יחד ודיאלוג, פועלות כדי לשמור על רמת התמיכה שלהן, בעוד מומנטום ו-LMP מקפידים שלא לקיים אינטראקציה עם גורמים אחרים, אמר צ'אבה פודור. נשלחת מהפרלמנט ההונגרי ניהלה משא ומתן בישראל על חיזוק היחסים בין הרשויות המחוקקות ובעניינים תרבותיים וספורטיביים בין שתי המדינות. המשלחת בראשות הילר אישטוון, סגן נשיא הפרלמנט, הגיעה לישראל לביקור רשמי בין 3 ימים. המשלחת כוללת גם את יאנוש פונאי מפידס, נשיא איגוד הידידות לישראל בפרלמנט ההונגרי. בכנסת הם פגשו את מאיר כהן ממפלגת יש עתיד ואת יעקב מרגי מוועדת החינוך, התרבות והספורט. לאחר מכן הם קיימו דיון עם איגוד הידידות ההונגרי בכנסת, את מרב מיכאל ואת ישראל אייכמן ממפלגת אחדות התורה. הילר אישטוון אמר כי נושא המכבייה שתארך ב-2019 בבודפשט עלה גם הוא, הרי במהלכה אלפי ספורטאים הגיעו להונגריה. יאנוש פונאי נפגש גם עם אותם חברי כנסת שהגיעו לבודפשט במהלך ביקורו של בנימין נתניהו בהונגריה. על פי מחקר של מכון רפובליקון, שליש ממצביעי השמאל מאמינים כי צריך לעבוד יחד גם עם יוביק כדי לשנות את הממשלה. מחצית מהבוחרים של יוביק חושבים אותו דבר. בסקר שנערך על ידי מכון 24.HU עלתה גם שאלת תפקידו של פרנס יורצ'יין, והתשובות היו מפתיעות. נשיא DK הוא עדיין אחד הפוליטיקאים הכי פחות פופולריים, אך 72% של השמאל הליברלי מאמינים שליורצ'יין יש מקום באופוזיציה. 56% מצביעי יוביק דוחים את יורצ'יין, אבל 38% מכירים בכך שיש צורך בשינוי ממשלתי. נשיא קטלוניה לשעבר, קרלס פויג'מון, הסגיר את עצמו למשטרה הבלגית, כל זאת לפי ערוץ הטלוויזיה הממלכתי VRT, בהתייחסו למקורות רשמיים. ראש ממשלת קטלוניה לשעבר הואשם במרד, הסתה ומעילה בכספים, לאחר שהנהגת האזור הכריזה על עצמאותה באופן חד צדדי. הרשויות הספרדיות הוציאו צו מעצר אירופי נגד פויג'מון ו4 מעמיתיו שנסעו לבריסל לאחר שממשלת מדריד שמה קץ למינויים כאמצעי יוצא דופן ומתכננת בחירות מקומיות ומוקדמות בקטלוניה. ולדימיר פוטין ודונלד טראמפ בכל מקרה נפגשו בדנאנג שבווייטנאם בפגישת ארגון אייפק, שהוא הארגון האחראי לשיתוף פעולה כלכלי באזור אסיה והאוקיינוס השקט, אמר דימיטרי פסקוב, דובר הקרמלין. פסגת אייפק תתקיים בווייטנאם ב-10 וב-11 בנובמבר. פסקוב הוסיף כי פרטי הפגישה עדיין בשלבי פיתוח, אך לשני המנהיגים תהיה הזדמנות להיפגש בדנאנג. הוא אמר כי ברור כי שני המנהיגים ידונו בנושאים חדים ביותר, כולל שאלת חצי האי הקוריאני.
בערב הסעודית, 11 נסיכים במשפחת המלוכה, 4 שרים בממשלה ו30 שרים לשעבר נעצרו על פי הנחיות ועדת השחיתות החדשה. הוועדה בראשות יורש העצר, מוחמד בן סלמן, התאגדה רק כמה שעות לפני פסק הדין בפקודת המלך. על פי דיווחים קודמים של סוכנות החדשות הציבורית, ה-SPA, המלך סלמן בן עבד אל עזיז פיטר גם 3 בכירים. מוטאי בן עבדאללה, שר המשמר הלאומי הסעודי, הכלכלן הראשי עאד אל פקיה וראש הצי הראשי עבדאללה א-סולטן נאלצו לעזוב את עמדתם. מוטאי בן עבדאללה נחשב בעבר כמתמודד על כס המלכות הסעודי. לבנון חלשה מכדי לעמוד בפני התפטרותו של סעד חרירי, והיא אינה יכולה להרשות לעצמה לעמוד מול איראן, אמר ואלד דנבור, מנהיג לשעבר דרוזי בלבנון, לאחר התפטרותו של המנהיג הלבנוני. חרירי, בעל ברית של ערב הסעודית, הודיע על התפטרותו מפני חשש להתנגשות. בנאומו בערוצי הטלוויזיה הערביים אל-ערבייה ואל-מוסקטל, חרירי תקף את איראן ואת בעלת בריתה בלבנון, זהו ארגון חיזבאללה השיעי. עם התפטרותו, יריבות השיעים האיראנים וערב הסעודית שוב הגיעה לידי ביטוי, מדווחת סוכנות הידיעות רויטרס. לדברי שר החוץ האמריקני לשעבר, המסמך על הקמת המדינה היהודית עוזר לשלום בעולם, מדווח allgemeiner.com. הנרי קיסינג'ר הוסיף שמשמעותה של הצהרת בלפור גדולה בהרבה מהתכנון המקורי. זה הפך למסמך מייסד של סדר עולמי בולט, הוסיף הדיפלומט והפוליטיקאי זוכה פרס נובל לשלום, תוך שהוא מדגיש את חשיבותה של ההצהרה על הקמת ישראל המודרנית. אחרי 25 שנה ביקר נשיא ישראל בספרד לרגל יום השנה ה-30 ליחסים. המלך צ'ארלס הרביעי קיבל את פניו של ראובן ריבלין במדריד, מדווח ישראל היום. לפי הפורטל, נשיא המדינה בא לא רק עקב הקשרים הדיפלומטיים, אלא גם להזכרת פתיחת בית הכנסת במדריד ב-1917, לאחר גירוש היהודים עוד ב-1492. מנהיג הקהילה היהודית התעקש לאורך כל המשבר הקטלוני של השבועות האחרונים, כי ספרד חייבת להישאר מדינה מאוחדת. וכעת לחדשות הספורט, שיקגו פייר SC אשר מתחרה בליגת הכדורגל MLS בחרה בניקוליקס נמנחה כשחקן המוערך ביותר שלהם. החלוץ של נבחרת הונגריה, היחידי מבין חברי הקבוצה ששיחק בכל 34 המשחקים של העונה הרגילה של האליפות והבקיע 24 שערים, מה שאומר שהוא הפך למלך השערים של MLS, הבקיע יותר גולים מאשר כוכבי הכדורגל כמו וילה, ג'ובינקו וקקה. וכעת למזג האוויר, ביום שבת יהיה ערפילי בבוקר ומעונן במהלך היום. הטמפרטורות הגבוהות ביותר תהיינה בין 8 ל-14 מעלות. ביום ראשון חזויה כמות גדולה יותר של גשמים. ביום שני אנחנו יכולים לצפות לגשם גם כן. הטמפרטורות יתקררו. אחרי בוקר קריר נוכל לצפות בין 5 ל-8 מעלות. באזורים הגבוהים יותר צפוי גם מעט שלג. לחדשות נוספות, אנא בקרו באתר האינטרנט שלנו ב-hetitv.com או ב-broyerpress.com. עד כאן החדשות להיום, תודה שהייתם איתנו, שיהיה לכם שבת שלום והמשך ערב נעים. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Mein Name ist Peter Gardosch und nun folgen die Nachrichten auf Deutsch. Mindestens 27 Menschen sind tot und 30 wurden nach einer Schießerei in einer Baptistenkirche in Sutherland Springs in Südtexas verwundet. Robert Murphy, die Sprecherin des County Sheriffs, gab bekannt, dass der Täter gestorben sei. Es sei jedoch nicht bekannt, ob die Polizei ihn erschossen habe oder ob er Selbstmord begangen habe. Die Verwundeten wurden mit einem Hubschrauber zu einem der nahegelegenen Krankenhäuser gebracht. Präsident Donald Trump, der zu dieser Zeit in Japan war, reagierte in einer Twitter-Nachricht auf den Angriff. Gott sei mit denen, die in Sutherland Springs leben, schrieb der Präsident. Eine Delegation des ungarischen Parlaments verhandelt in Israel über die Stärkung der legislativen, kulturellen und sportlichen Beziehungen zwischen den beiden Ländern. Die Delegation unter der Leitung des Vizepräsidenten des ungarischen Parlaments, István Hiller von der MSP-Partei, hält sich zu einem 3-tägigen offiziellen Besuch in Israel auf. Ein weiteres Mitglied der Delegation ist János Fónagy von der Fidesz-Partei, Präsident der ungarisch-israelischen Freundschaftsgruppe und des ungarischen Parlaments. Sie trafen sich mit Meir Cohen, Vizepräsident der Partei Yesh Atid oder Es gibt Zukunft des israelischen Parlaments und mit Yaakov Margi, dem Vorsitzenden des Kultur-, Bildungs- und Sportausschusses
der Knesset. Danach trafen sie sich mit den Mitgliedern der ungarischen Freundschaftsgruppe des israelischen Parlaments, Merav Michaeli, Mitglied der Arbeiterpartei, und Israel Eichler, Mitglied der Vereinigten Tora-Partei. Istvan Hiller sagte, dass sich die Makkabia-Spiele besprachen, die in 2 Jahren in Budapest stattfinden werden, wenn Tausende von Athleten Ungarn besuchen werden. Als Präsident der ungarisch-israelischen Freundschaftsgruppe traf sich János Fónagy mit israelischen Politikern, die Benjamin Netanyahu vor einigen Wochen auf seiner Reise nach Budapest begleitet hatten. Der ehemalige katalanische Präsident Charles Puigdemont stellte sich laut dem niederländischsprachigen öffentlich-rechtlichen Fernsehen VRT der belgischen Polizei, das auf offizielle Quellen verwies. Kataloniens ehemaliger Regierungschef wurde wegen Rebellion, Aufstand und Veruntreuung angeklagt, nachdem die Führung der Regierung einseitig die Unabhängigkeit Kataloniens nach der verfassungswidrigen Resolution Anfang Oktober ausgerufen hatte. Die spanischen Behörden haben einen europäischen Haftbefehl gegen Puigdemont und 4 seiner Amtskollegen erlassen, die nach der Entlassung der Regierung nach Brüssel gereist waren, um die vorgezogenen Kommunalwahlen in Katalonien einzuleiten. Der russische Präsident Wladimir Putin und US-Präsident Donald Trump werden sich auf dem Gipfel der Asiatisch-Pazifischen Wirtschaftsgemeinschaft APEC in Da Nang, Vietnam treffen, sagte Dmitri Peskov, Sprecher des Kremls. Der APEC-Gipfel wird am 10. und 11. November in Vietnam stattfinden. Peskov sagte, dass die Details des Treffens noch diskutiert werden, aber die beiden Präsidenten werden sicherlich die Möglichkeit haben, sich in Da Nang untereinander auszutauschen. Er sagte, es sei offensichtlich, dass die beiden Staats- und Regierungschefs die wichtigsten Themen diskutieren würden, einschließlich die Frage der koreanischen Halbinsel. Zum ersten Mal seit 25 Jahren besuchte ein israelischer Präsident Spanien anlässlich des 30. Jahrestages der Erstellung der Beziehungen zwischen den beiden Ländern. Reuven Rivlin wurde von Karl VI. In Madrid empfangen, schrieb das Portal Israel Hayom. Laut dem Portal kam der jüdische Staatsoberhaupt nicht nur deshalb nach Spanien, um politische Beziehungen herzustellen, sondern um die Wiedereröffnung der Synagoge in Madrid im Jahre 1917 zu sehen, nachdem die Juden im Jahre 1492 vertrieben worden waren. Der Leiter der lokalen jüdischen Gemeinde hat jedoch während der katalanischen Krise der letzten Wochen darauf beharrt, dass Spanien ein einheitlicher Staat bleiben sollte. Nach Angaben eines ehemaligen US-Außenministers diente das Dokument zur Gründung des jüdischen Staates dem Weltfrieden, schrieb das Portal allgemeiner.com. Die Bedeutung der Balfour-Erklärung geht weit über ihre unmittelbaren Ziele hinaus, sagte Henry Kissinger, ehemaliger Außenminister der USA, in einer vor kurzem veröffentlichten Erklärung. Sie ist zu einem Gründungsdokument für eine prominente Weltordnung geworden, fügte der populäre Friedensnobelpreisträger, Politiker und Diplomat hinzu, als er die Bedeutung des Briefes über die Schaffung des modernen Israels betonte. Und nun zum Sport. Kein nordkoreanischer Gewichtheber wird an der diesjährigen Weltmeisterschaft teilnehmen, die zwischen dem 28. November und dem 5. Dezember in Anaheim, USA stattfinden wird. Die nordkoreanische Entscheidung wurde vom olympischen Sportportal namens Inside the Games bekannt gegeben. Der Weltverband der Gewichtheber IWF hat keine offizielle Erklärung bezüglich der Entscheidung von Pyongyang erhalten, aber im Hintergrund gibt es Spannungen zwischen den beiden Ländern. Die Beziehungen verschlechterten sich, nachdem die Krise auf der koreanischen Halbinsel aufgrund der Fortsetzung des nordkoreanischen Atomwaffenprogrammes andauerte. Und nun zum Wetter. Wir können am Samstag einen nebeligen Morgen erwarten. Die Wolken ziehen sich jedoch während des Tages ab. Es sind 4 Grad in den Morgenstunden und zwischen 10 und 13 Grad am Nachmittag zu erwarten. Am Sonntag können leichte Regenschauer während des Tages in den meisten Regionen des Landes auftreten, die aus dem Westen ankommen und Morgentemperaturen zwischen 3 und 7 sowie Nachmittagstemperaturen zwischen 11 und 13 Grad mit sich bringen. Am Montag können wir einen regnerischen Tag mit über 10 mm Regenfall, starken Winden und Temperaturen um die 7 Grad erwarten. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.hettitv.com sowie www.breuerpress.com. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und wünsche Ihnen noch einen angenehmen Abend.先生们、女士们，大家晚上好，我是矮当，现在是中文新闻节目。
德克萨斯州南部萨斯兰郡一州浸礼会教堂发生枪击案，造成至少27人死亡，30人受伤。县警长发言人罗伯特·莫菲宣布，凶手已经死亡，但目前还不清楚是被警方击毙还是自杀。伤者已被直升机运往附近一家医院。正在日本访问的美国总统特朗普在推特上对此次袭击事件作出回应。匈牙利议会代表团正在以色列就加强两国家的立法、文化和体育关系进行谈判。代表团由匈牙利国会副议长、来自匈牙利社会党的希列伊什特万率领，将在以色列进行为期3天的正式访问。代表团成员中包括匈牙利以色列议会友好协会会长、来自青年民主党的亚诺什·福纳基。代表团还进了以色列国会副议长、来自维莱登的梅耶科恩以及国会文化、教育和体育委员会负责人雅克瓦马吉。随后，他们还会见了以色列议会匈牙利友好协会成员、来自工党的梅拉夫·米夏阿利和来自圣经犹太教联盟的伊斯莱尔·克雷。希列伊什特万表示，双方讨论了将在2年后在布达佩斯举行的马卡比亚运动会事宜，届时将有数千名运动员访问匈牙利。匈牙利以色列友好协会会长亚诺什·福纳基还会见了几周前陪同总理内塔尼亚胡访问布达佩斯的以色列代表。据荷兰语公共电视台 VRT 报道，根据官方消息来源，加泰罗尼亚前主席凯莱斯·普伊德蒙已向比利时警方自首。这位加泰罗尼亚前政府首脑被指控在11月初违反宪法决议等方面宣布加泰罗尼亚独立，还被指控犯有叛乱、煽动叛乱和滥用职权等罪名。西班牙当局向前往布鲁塞尔的普伊德蒙地及4名前官员发出了欧洲逮捕令。此前，马德里政府采取特别措施，解除了上述官员的职务，并提前举行地方选举。克雷姆林宫发言人德米特里·佩雷斯克表示，在越南香港举行的亚太经合组织APEC 峰会上，俄罗斯总统普京将会晤美国总统特朗普。亚太经合组织峰会将于11月10日到11月在越南举行。佩斯科夫表示，会谈细节仍在讨论中，但两位领导人在越南香港一定有机会交谈。他表示，显然两国领导人将讨论最重要的问题，其中就包括朝鲜半岛问题。在两国建立关系30周年之际，以色列总统25年来首度访问西班牙。近日，以色列网站报道，以色列总统卢文·里夫林在马德里收到西班牙国王查尔斯6世的迎接。根据该门户网站的报道，以色列元首此行不仅要巩固两国间的外交纽带，还将参观1492年犹太人遭到驱逐后，于1917年在马德里重新开放的犹太会堂。不过，在最近几周发生的加泰罗尼亚危机中，当地犹太人社区领袖坚持认为西班牙应该保持统一。据网站 Allgemeine.com 报道，美国一位前外长表示，建立犹太国家的文件有利于世界和平。曾负责外交事务的美国前国王及亨利·基辛列在最近的一份声明中表示，巴尔夫宣言的重要性远远超出了他的直接目标。这位著名的诺贝尔和平奖获得者和外交官还表示，他已成为一份凸显世界质素的基础性文件。他强调了该文件对于现代以色列建立的重要性。今年的举重世界杯将于11月28日到12月5日在美国安海姆举行，这是朝鲜举重运动员将不会参加。朝鲜的决定是由奥林匹克体育门户网站 Inside the Game 宣布的。国际举重联合会并未收到任何关于平壤决定的官方解释，但朝美两国之间的关系依然紧张。朝鲜半岛危机发生后，由于朝鲜继续实施核武计划，朝美关系也持续恶化。
那现在天气呢？周六早晨有雾，云层将在白天散开。预计早间气温4度，下午10到13度。周日全天全国大部地区有来自西部的小雨，早间气温3到7度之间，下午11到13度。预计周一有超过10毫米的降水，受强冷空气影响，白天气温将降至7度。更多新闻请关注我们的网站 hettydavid.com 还是 broypress.com。Bonsoir, mesdames et messieurs, et maintenant les titres en français. Le parti LMP a soumis au Parlement pour la 16e fois sa proposition de loi visant à examiner et à rendre accessibles les dossiers des agents. Selon Bertrand Hatzel, la coprésidente et la candidate à la fonction de Premier ministre du parti de l'opposition, le 4 novembre est l'anniversaire du régime de Kadar, et les coupables de ce régime peuvent vivre parmi nous, cachés, sans être traduit en justice. 61 ans se sont passés depuis la répression de la révolution de 1956 et près de 30 ans depuis le changement de régime, mais cette question reste encore à traiter, a-t-elle ajouté. Selon la position de LMP, il n'est pas possible de construire une démocratie sur les secrets d'une dictature. Cela ne peut pas servir de fondement pour une nouvelle ère. Le mouvement Momentum et le parti LMP ont compris qu'ils ne participent pas à l'alliance de l'opposition. En réalité, ils en sortiront mieux, a dit Csaba Fodor, le gérant de l'institution de sondage Nézőpont. Selon l'analyste, l'on peut dire que le modèle de coopération qui s'est mis en place après les élections de 2014 n'est plus viable. Les stratégies de survie individuelle sont désormais privilégiées. L'objectif du leader de la coalition démocratique, Ferenc Gyurcsány, est de former un groupe parlementaire à titre personnel. Les partis de l'opposition qui ont coopéré lors des élections précédentes travaillent pour maintenir leur soutien auprès des électeurs, tandis que la préoccupation du mouvement Momentum et du LMP est de ne pas se mélanger avec les autres partis, a affirmé Csaba Fodor. Une délégation parlementaire hongroise a mené des négociations en Israël sur le renforcement de coopération des deux pays dans les domaines de la législation, de la culture et du sport. La délégation dirigée par István Hiller, vice-président du Parlement hongrois, a été en visite officielle en Israël pendant 3 jours. János Fónagy, président de l'amicale israélo-hongroise du Parlement, a fait également partie de la délégation. À la Knesset, la délégation a rencontré Meir Cohen, vice-président du Parlement israélien qui appartient au parti Yesh Atid, ainsi que Yaakov Margi, responsable de la commission culturelle, d'éducation et de sport de la Knesset. Ensuite, ils ont échangé avec les membres du groupe pro-hongrois du Parlement israélien. Merav Michaeli du Parti travailliste et Israël Eichler, député de la coalition Judaïsme unifié de la Torah. Des consultations ont eu lieu concernant les Maccabiades qui auront lieu dans 2 ans à Budapest et attireront plusieurs milliers de sportifs en Hongrie. En qualité de président de l'association amicale israélo-hongroise, János Fónagy a rencontré les députés israéliens qui, il y a quelques semaines, ont accompagné le Premier ministre Benjamin Netanyahu lors de sa visite à Budapest. Selon les sondages de l'Institut républicain, un tiers des électeurs de gauche considèrent qu'il faut coopérer avec le parti Jobbik afin de changer le gouvernement actuel. La moitié des électeurs du Jobbik pensent la même chose. Lors du sondage commandé par le portail 24.hu, le rôle de Ferenc Gyurcsány a fait également partie des questions et les réponses obtenues étaient vraiment surprenantes. Le président de la DK reste l'un des responsables politiques le plus refusés, mais 72% des électeurs de gauche et libéraux pensent qu'il doit tout de même jouer un rôle dans l'organisation de l'opposition. 56% des électeurs de Jobbik refusent M. Gyurcsány, mais 38% d'entre eux reconnaissent qu'il est nécessaire pour changer de gouvernement. L'ex-président catalan Carles Puigdemont s'est rendu à la police belge, a informé VRT, la télévision de service public belge néerlandaise, en évoquant des sources officielles. En Espagne, le chef de gouvernement destitué de la Catalogne est accusé de sédition, de rébellion et de malversation, après que suite au référendum anticonstitutionnel organisé au début du mois d'octobre, le responsable politique a déclaré unilatéralement l'indépendance de la Catalogne. Les autorités espagnoles ont lancé un mandat d'arrêt européen contre M. Puigdemont
et ses 4 conseillères qui sont rendues à Bruxelles après avoir été destituées dans le cadre des mesures exceptionnelles par le gouvernement espagnol qui, par ailleurs, a convoqué des élections régionales anticipées en Catalogne. Le président russe Vladimir Poutine et son homologue américain Donald Trump échangeront certainement dans la ville vietnamienne de Da Nang au sommet de la coopération économique pour l'Asie-Pacifique, a déclaré le porte-parole du Kremlin Dmitry Peskov. Le sommet de l'APEC se tient le 10 et 11 novembre au Vietnam. M. Peskov a expliqué que les détails de la rencontre étaient en cours d'élaboration, mais les deux responsables politiques auraient, en tout état de cause, l'occasion de se parler. Selon lui, il est évident que les deux hommes d'État échangeront sur les questions cruciales telles que l'affaire de la péninsule de Corée. En Arabie Saoudite, à l'initiative de la commission anticorruption nouvellement créée, 11 princes de la famille royale, 4 ministères en exercice et une trentaine d'anciens membres du gouvernement de la monarchie pétrolière ont été mis en garde à vue. La commission dirigée par le prince héritier Mohammed Ben Salman a été établie par une ordonnance royale seulement quelques heures avant cette mesure. Selon les informations préalables de l'agence de presse officielle SPA, le roi Salman Ben Abdelaziz Al Saoud a également limogé 3 autres hauts fonctionnaires. En effet, Moutaïb Ben Abdullah, ministre de la Garde nationale, Adel Fakeh, ministre de l'économie, et Abdullah As-Sultan, commandant en chef de la marine militaire, ont dû quitter leurs postes respectifs. Moutaïb Ben Abdullah a été prétendant au trône. Le Liban est trop faible pour supporter la démission de Saad Hariri et il ne peut pas se permettre de faire face à l'Iran, a déclaré Walid Jumblat, ancien responsable politique druze après la démission du chef du gouvernement libanais. M. Hariri, allié de l'Arabie Saoudite, a justifié sa démission par le fait qu'il recevait des menaces de mort. Dans son discours transmis par les chaînes de télévision arabes Al Arabiya et Al Mustaqbal, M. Hariri s'est emporté contre l'Iran et son allié libanais, l'organisation chiite Hezbollah. Selon l'agence de presse britannique Reuters, suite à cette démission, la rivalité dans la région entre l'Iran chiite et l'Arabie saoudite sunnite est de nouveau d'actualité. Selon l'ancien ministre américain des Affaires étrangères, le document portant sur la création de l'État juif a contribué à la paix dans le monde, a informé le portail allgemeiner.com. L'importance de la déclaration Balfour est allée largement au-delà des objectifs directs, a souligné l'ancien ministre des Affaires étrangères des États-Unis dans son article publié récemment. Elle est devenue le document de fondation d'un ordre mondial exceptionnel, a ajouté le diplomate et responsable politique titulaire du prix Nobel, quand il a souligné l'importance de la lettre portant sur la création d'Israël moderne. Pour la première fois depuis 25 ans, un président israélien s'est rendu en visite officielle en Espagne à l'occasion du 30e anniversaire des relations diplomatiques entre les deux pays. Reuven Rivlin a été reçu par le roi d'Espagne, Charles VI, à Madrid, a informé Israël Hayom. Selon l'article du portail, le chef de l'État juif s'est rendu en Espagne non seulement à l'occasion de l'anniversaire de l'établissement des liens diplomatiques, mais également pour marquer le fait qu'après l'expulsion des Juifs en 1492, la première synagogue a été ouverte à Madrid en 1917. Par ailleurs, lors de la crise qui a secoué la Catalogne au cours des dernières semaines, le chef de la communauté juive locale a toujours soutenu que l'Espagne devrait rester un État uni. Et maintenant les actualités sportives. Le Fire de Chicago, qui fait partie de la Ligue majeure de soccer, a élu Nemanja Nikolic son meilleur joueur. L'attaquant hongrois, membre de l'équipe nationale, est le seul joueur à avoir participé aux 34 matchs de son équipe lors de la première phase du championnat. Il a marqué 24 buts et est devenu ainsi meilleur buteur de la MLS. Il a dévancé des joueurs légendaires comme Villa, Giovinco ou Kaká. Et maintenant les météos, samedi matin il y aura du brouillard et le ciel sera couvert pendant la journée. De faibles pluies pourront se former, les températures les plus élevées évolueront autour de 8 à 14 degrés. Dimanche, une grande quantité de précipitations arrivera avec une nouvelle vague de froid. La journée de lundi sera également marquée par les pluies. Un refroidissement notable est prévu. Après un petit matin froid, les températures monteront seulement à 5 à 8 degrés. Dans la région plus haute, la pluie sera remplacée par la neige ou la pluie mêlée de neige. Pour encore plus d'actualités, rendez-vous sur nos sites internet à www.hetitv.com ou broyerpress.com. Merci beaucoup pour votre attention et bonne soirée.